Excuse me, please have a seat. And I would like to immediately start the next session. We don't have a lot of time. We need to finish exactly on the 6 o'clock today. And a lot of speakers. So let's start. First, my name is Yoshihiro Nakabo from AIST, Vice Chair of the Wellbeing Institute. And first, please allow me to enhance the speech. And I just called your name and the title of the speech. And first, from Riccardo Mariani, VP Industry Safety of NVIDIA. Yes, please start. Yeah. So. And you have 15 minutes. 15 minutes. Okay. I need to have the slide. Okay. Hello, everyone. Yeah, I will try to be as quick as I can. The goal is to give you an introduction of what we are doing in the field of AI safety. So let me start. So at GTC in March, our CEO Jensen Huang launched the idea of HALOS. So what is HALOS? HALOS is a full stack safety system that we started for autonomous vehicle, and now we are extending to broader robotics and physical AI. What is HALOS? It's a full stack, is a comprehensive safety system that, as you can see on the right side, start from the process with which we design hardware and software for safety. Then we have our SoC and board. Then we have an operating system for safety, then a reference architecture that is Drive Hyperion for autonomous vehicle, and then we have algorithmic safety. I will give you one example in a second. That is basically a diverse algorithmic architecture. And then, of course, very critical for AI, you need to have a combination of framework, tools, verification and validation, and of course, the safety data. And on top, we have also a service that we call AI System Inspection Lab. We started for AV, and then I will describe what we are doing on robotics. So, but just to give you a feeling of what is for autonomous vehicle, here we have a video. Let's see if it plays. Like any driver, autonomous vehicles operate in a world full of unpredictable and potentially safety-critical scenarios. NVIDIA Drive, built on the HALOS safety system, lets developers build safe autonomous vehicles with diverse software stacks and sensors and redundant computers. It starts with training. Safe AVs need massive amounts of diverse data to be able to address edge cases. But real-world data is limited. Developers use NVIDIA Omniverse and Cosmos to reconstruct the real world and generate realistic synthetic training data to bring diversity to the AV model. The model can perceive and reason about its environment, predict future outcomes, and generate a motion plan. And for decision-making diversity, an independent classical stack runs in parallel. Guardrails monitor safe performance, and in cases of anomalies, calls the arbitrator to make an emergency stop. Further diversity and redundancy are built into the sensor and compute architecture. Each sensor connects to redundant computers, so even if a sensor or computer fails, the vehicle stays safe and operational. And in the event of a critical failure, the system can execute a minimum risk maneuver, like pulling over to the shoulder. Safety is foundational to autonomous driving. NVIDIA Drive
lets developers worldwide integrate halos into their own products to build the next generation of safe AVs. Okay, so in essence, you have seen in the video the principle of safety are still the same since the beginning of the history. So diversity and redundancy. So you need to have also for AI such an approach with robust system engineering, and for the AI like ML, for example, you collect diverse data set for training, for validation, and for test, and you check that you are not, so that you cover, for example, out of distribution scenarios. Then monitoring, and you can divide the monitoring of yourself. So basically the machine is doing such a monitoring at all levels, hardware level, software level. I will show you some example in a second, including human operator in the loop. But also you need to monitor the environment, especially for AI, in the sense that you perform detection of your ODD, the operational design domain, so that you ensure that the system is well equipped to handle such a situation. Then, as I have shown, a key piece is the evidence that you need to create. So verification and validation, and in particular, you test the ML model with a diversity of data set. So those are the principles. So now I want to show what we do in robotics and what are the challenges of robotics. And I think we discussed all in this week about that. So if we focus only safety on the robot itself, we have some issues. First, you don't have a wide understanding. For example, you can have kind of you miss obstacles, you may have occlusions, and the environment can be very complex. So sensor on board may not be sufficient. The other aspect that is very critical is that I would say the safety 1.0 or 0.0 was mainly reactive, not in a proactive way. So basically the traditional safety system, they basically respond only after a hazard is detected. And this, of course, causes a loss of availability. So basically you risk to either you reduce the functionalities of the machine too often or you stop. As also, and this is one key thing that you want to achieve with the safety 2.0, the interaction in between human and robot, it's limited. So this is what we want to solve with the new technology we are creating. So first, of course, we want to reduce the safety incident by working in a proactive way. We want to increase the availability of the system, eliminating the need of artificial slowdowns, and then we increase, as I mentioned, human-robot interaction. So how we do that? We created this we call HALOS, outside-in safety AI agent. That is a framework I will describe that basically gives a complete situational awareness by using a combination of sensor, of course, sensor in the machine and sensor in the environment, and also sensor in humans. It gives adaptability to dynamic environment and act in a proactive way. So that is the overall architecture. And also one of the key points is that all of that should run on a safe hardware. So this is why, as we believe that the hardware has to be safe as well. We have created a platform just for that we call NVIDIA IGX that has hardware as has been designed for functional safety up to the level of SIL SC3 or also SIL2 or higher for under random failure. There is a functional safety island. There are monitors.
There are a safety software that is doing the analysis of the hardware at runtime, and we have a bunch of safety analysis. So that is the hardware underneath. But now I want to focus on what is AELOS outside-in safety AI agent is doing, and is based on those pillars. The first pillar, of course, are AI models. So we deliver a set of a model that are already trained for safety. The models are optimized for latency and accuracy. And the latency from camera to the alert, it should be less than 250 milliseconds. One thing that I haven't said is that such a framework, it can operate at 3 levels. First level is just generating analytics. The second level is generating alerts. And at the end, as a third level, also do actions. Of course, the safety requirement grows from analytics that you don't have huge safety requirement till actions in which the safety requirements are critical. For that reason, we have created a framework for AI safety that adds on top of the traditional functional safety. And I think you described it already in the other speech that you need to guarantee the quality and the reliability of the data with the process with which you select them and you validate those data. The quality of the test has to be very accurate and complete. For sure, you need to start with a clear identification of the failure mode of the AI system. And then you need to have some redundancy. We don't have so much time. I have a slide afterwards, but we use redundant models. Some of the models are very detailed to detect something like human or forklift or other object, and other models are more, let's say, open and generalistic. And so we combine these two models in a diverse way. But then what is also very important, we have a supervisor, we call AI supervisor, that is, in essence, does mainly 3 things. One thing is detecting if you go outside your operational design domain. Second, detects and so evaluate at runtime the uncertainty of the AI model. And third, is basically doing a check input and output. All of that is designed according to this new standard that we are is now at the CD stage. The ISO IC 22440 is a standard that is divided in 3 parts about functional safety and AI. Then, of course, the safety architecture has to be aligned with standards like IC 61508, ISO 13849, and you need to support a combination of sensors, also different sensors like camera, and radar, and LiDAR, and then has to integrate with the safety actuator. What is very important, and I think I have some time to explain, is tools. For AI, the tooling aspect is so important. So you need a set of tools to fine-tune the AI model for the different scenario. Second, and you have seen an example in the video, you need a powerful simulation system to generate also data in a synthetic way to expand the scenario so that you are sure to catch the corner cases and the edge cases. Also 3, of course, you need to have a full flow that you do verification and calibration, or including sensor, and also then a user interface to handle how you define safety zone interaction between human and machine. And then, maybe this is my last slide, this is the overall architecture that also shows the key role of the connection with the infrastructure. I mean, as you have explained in many other talks, you need to have the interaction in between human and the machine and the environment. So you need that IT connection. So there is a connection in between sensing and environment to the
AI architecture. There is a pipeline with a different model. There is a safety supervisor, again, as I mentioned, ODD, so detection of ODD departure, uncertainty estimation, and input-output check. Then you have a final element that decides if the detection of the AI system is accurate or not, and then generate a trigger that goes to the final actuator. And at the bottom, you have what we call SEP, the safety extension. So it's a package that, of course, it's detecting if the hardware itself or if the software itself has a failure. Okay, so that was my last slide. I hope this gives you the idea on how we build safety from process to hardware to algorithm and tool. This is what we believe is the path to also increase the collaboration in, between human, robot, and the environment. Thank you. Thank you. Before going to the question, I want to, if you can show, where such a quite important information from NVIDIA is distributing? Is there a homepage or such a place we can learn about what you try? For Halos, there is a website. We have also a set of video for this new outside-in human-robot interaction. We are creating now the material. It should be available in a week or two. Okay. So is there any question from audience? Okay, please. Not question, short comment. Yep. Dr. Ricardo, thank you very much for your presentation and accepting our invitation to come into Japan. Thank you very much. 2 days ago, you attended the International Standardization Forum at the EXPO site, and I was also very much impressed by your presentation. And you referred today about the technical measure of safety 2.0. That is our concept of collaborative safety. And your outside-in concept has a very similarity here. So as we discussed, we'd like to continue our relationship together with NVIDIA because all the members here are promoting safety 2.0. So I wish we can achieve some kind of a collaboration. Thank you very much. Sure. And yeah, I'm also very honored of being here. We really believe safety is not a matter of one entity, is a safety that has to be done all together. So we really hope to continue that collaboration. Okay, please. Thank you. Thomas Böhmer from IFA. Ricardo, you said diverse training data. What means diversity in training data and how you prove it that it is really diverse? And second question, if you use diversity, the two systems may behave different. How different are they in practice? Is there any experience? What does it mean? Normally in safety, you shut off if one of the systems say, oh, I don't know what about safety, so please shut down. Are they really different in operation? Okay, yeah, we will need 1 day to answer all your questions. I guess. Yeah, so maybe just 1 point. So the diversity of the data set, one example is that we use a diverse set of data for training. So one set for training, one for verification, and then for validation and test. Yeah, that is a normal way. Okay. Exactly. Now, we also have a way to basically, we do an analysis of the scenarios, and we combine data on the basis of the hazard risk analysis, so to be sure that we cover the edge cases. But is there any number how to calculate that data is different? So there are some of, so we use a bunch of different KPIs to measure that diversity, and then we combine in a measure. Yeah, I can show offline. Yeah. Then about the other question, I'm closing. It's a combination of things. So also what we have shown in the AV video is mainly a combination of, let's say, a decision that come from, for example, one AI model, and then we have a safety evaluator that define
when the AI model is working within a safety envelope. So it's not really, I mean, it's a redundant system, but not one out of two. So it's somehow, it's a combination of a monitoring. And so I give you one example. One example is to use a CV and AI model and to use that in combination. So there are many different ways. Okay, thank you. I can imagine how much work it was to make it also safe and reliable. Yeah, exactly, for sure. Okay. Thank you for good question, and thank you again. Okay. Next is also healthcare topic from Tsujimoto Kenji-san, Sysmex, Vice President of Sysmex, Executive Vice President of Sysmex. Yes, please start. ご紹介ありがとうございます。スライドを映りますでしょうか。はい、私の方からは、デジタル技術を使ったヘルスケアでのアプリケーションですね、シスメックスという会社が取り組んでいる事例についてご紹介させていただきたいと思っております。シスメックスという会社は体外診断薬、機器、そういったものを開発、製造、そして販売する会社でございまして、日本のこの関西神戸に拠点の方を置いております。で、シスメックスを知っていただくいくつかのキーナンバーをご紹介したいと思います。で、左側の方にヘマトロジー分野グローバルシェアナンバーワンというふうにございますけれども、体外診断の世界では血液を使って赤血球や白血球などを計測するそういうセグメントがあるんですけれども、そのセグメントで世界で一番販売をさせていただいているというような位置づけでございます。で、それと関連して、販売する各国ですね、もう今や190カ国以上というところでグローバルの売上が86.7%、もう9割に近いというところまで来ているような企業です。で、このシスメックスがこれまでは診断というところで仕事をしてたんですけれども、2年前ですね、2023年度に新規長期経営計画というところでヘルスケアジャーニーという言葉を使って患者様が体を悪くしてから何か検査をするということだけじゃなくて見ていただくように予防ということであったり、それから一旦病気が寛解してご自宅に戻られてからもなんとなく不調が続くような時の再発しないように予防のケアをしていくというような幅広い取り組みをしていこうということを考えました。でかつ機械とか試薬とかいったようなものだけではなくてデジタルの技術を使っていこうというところも変化の一つでした。で今日ご紹介したいのはこれはイノベーションストリームの4象限で縦軸の方は市場でのプレゼンスがあるかない強いかそうではないか、それから横軸が組織能力が比較的強いかそうではないかでこの領域 C と呼ばれると呼んでいる私たちの検査の力はあるんだけれども市場としてなかなかまだプレゼンスがないこの領域 C という領域をまさに個別化の予防モニタリングの実現ということで定義をしましてここでデジタルのソリューションをご提供していきたいというふうに考えています。で複数あるんですけれども例えばというところで最近日本生命さんとプレスをさせていただいた本当にもうデータだけを使って新たな検査をせずに慢性疾患がんなどのリスク診断をしていくという取り組みを始めていたり、それから今日のお話の中心になる在宅医療専用のオンライン診療アプリというところも最近着手をし始めたというところです。で在宅医療に関してのニーズを少し振り返りたいなと思います。左側のグラフの方はこれはもう言うまでもなく日本が超高齢化社会世界をリードしているというグラフでございますし右側の方はその遠因というかですねがん心疾患というものが死因の
ナンバーワンナンバーツーに来ているんですけれども、いろんな治療薬の登場によって必ずしも死に直結する病ではないというところで、患者さんがその病気を抱えて生活をしていくというような時代も到来しています。でその治療においては必ずしもその大きな病院で入院してケアをしていただくということだけではなくて、在宅に帰られて近所のプライマリーケアの先生、開業医の先生に見ていただくということがこのグラフ見ていただくようにかなり増えてきているという状況です。で少し模試的に書きますと過去の医療っていうのは結構病院主導で、病院で急性期治療というふうにありますけれども、急性期を過ぎても慢性期であっても病院で長く入院してみていただくというところがこの日本の医療の中心だったですけれども、これからの医療は大きい病院は急性期をしっかり見て、でその後は在宅医療へここには慢性期治療とありますが移っていくというふうに変わりつつあると考えております。でこの変化の中でシスメックスはヘルスケアのナレッジプレゼンスなどございますけれども、デジタルに関してはアセットが必ずしも強くないというところでオプティムさんという会社さんと合弁会社デピューラメディカルソリューションズという会社を作りました。でそれぞれの強みを融合し今申し上げた在宅というところで新しいデジタルの取り組みができないかなと考えております。で在宅医療の一つの特徴は左側にあるように多職種によるチーム医療というのが挙げられるかなと思います。右側の方に模式図があるんですけれども、医療機関で先生やナースがいて在宅ケアの患者さんたちを見守るわけですけれども、在宅は当然病院から少し距離も離れておりますしそういったところで訪問看護というように患者さんのそばで看護をしていただく方、それから介護、栄養士の方、場合によっては薬剤師の方も訪問されるというような状況と今なってきています。でこのようにたくさんの方が集って患者さんの在宅ケアを担っていくのがこの在宅医療の特徴です。で私たちが今事業展開を始めたカレードタッチですね。カレードっていうのは日本人の方よくご存知だと思うんですけど万華鏡なんですけれどもこういった色合いが多々あるんですがさまざまな多職種の方がいろんな形で混じり合うということを込めてカレードタッチという製品名にしました。でこのカレードタッチを使うことで在宅医開業医の先生方と在宅にいらっしゃる患者さん、それからそこに同行する看護師さんなどとの間のコミュニケーションを円滑化して在宅でもクオリティの高い医療をご提供しようというようなものです。で機能的には非常にシンプルでビデオ通話であるとかチャットの報告というところなんですけれども、例えばビデオ通話ではご覧いただくように足の浮腫を起こしてしまった患者さんに画像動画を見ることで遠隔にいる先生方がどこにお薬を塗ったらいいかなということを先生の方が赤丸でマークをしまして、で在宅、訪問の看護師さんがそこにお薬を塗られるとか、そういうような遠隔であることを感じさせない医療を提供するというような事例を挙げさせていただいています。それからチャット機能ですけれども訪問看護師さんさまざまなドキュメントを書かれるんですけれども家とか訪問看護ステーションに持ち帰ってそこでもう一度ワードに起こすとかエクセルに起こすというこの作業が非常に時間も取りますのでもうテンプレートをご用意したりサマリーを自動作成できるであるとか、それからゆくゆくはLLM も使ったようなもう自動で看護師さんが特に文章を起案する必要なくもう音声で勝手にこういったドキュメントができるというところも進めていきたいと考えています。でこういった取り組みというのは在宅医の先生であるとか看護師さんのお仕事を楽にするということだけではなくてまさに患者さんの安心や
安全、安心ですかね。安心を届けるということが究極の価値かなというふうに考えています。この図のですね、下に体験価値というふうにありますように、いくつか安心とか信頼感とか、それから自己効力感というふうにあります。こういった患者さんが自分で自分の健康を守っているというような意識を持てるということが非常に大事じゃないかなというふうに考えています。で、実際このサービスを使っていただいた医師や看護師さんからもいくつか安心というキーワードが見て取れるかと思うんですけれども、先生方看護師さんの方もお感じいただいているというような状況です。で、最後のスライドですが、ゆくゆくは今見ていただいた基本機能だけではなくて、さまざまなその他機能ですね、薬剤の管理であるとか食事であるとか、それから職種も今は医師と看護師さんでしたけれども、薬剤師さんとか栄養士さんとか介護士さんとかさまざまな方々をつなげたり、それから在宅で人工透析をされるような方いらっしゃられるなど、右側にメーカーさんの絵がありますけれども、在宅で使っていただく医療機器を提供されるメーカーさんとの連携というところも進めていきたいというふうに考えています。このような形でシスメックスの方はこれから来る高齢化社会において患者様に安心をお届けしたいと考えています。以上でございます。ありがとうございました。ありがとうございます。では会場からご質問ありますか？一つやっぱり高齢化社会っていうとすぐに介護の話に行くと思うんですけども、やはり医療の問題も大きいということがよくわかるし、この医療と介護っていうものを融合していくことで非常に効率化して DX で効率化していくことができるんだろうと思うんです。でその中で、今回のこのモデルの中ではステークホルダー、利害関係者として高齢者のお子さんであるとかそういうご家族の方々っていうのも出てくるべきかなと思うんですけど、その辺はまだ少しやっぱり先の話なんでしょうか？それでしょうか？先生ありがとうございます。非常に重要なポイントでして、例えば認知症の場合ですと認知症を患っておられる高齢者の方だけではなくてケアをされるそのご家族の旦那様というか稼ぎ手であるとか奥様であるとか子供の世話もし、おじいちゃんおばあちゃんの世話もし、自分も働かなきゃいけない。でそういった方々に手を差し伸べていくということも非常に重要です。でいくつかソリューションのアイデアの方があったり、はしますけれども、それはちょっとこれからになるんですけれども、先生がご指摘されたように在宅医療っていうのは本当に包括的でA さん B さんだけの話ではないと。家族全体、それから地域というところも含めて包括的に見ていく必要があるかなというのはポイントだと思います。医療の方でもアメリカのなんか笑い話でなんとか州の親戚とかいう話があって、なんかそういうのが病気になったりすると突然来てなんかああだこうだとかいろんなことを言い出してすごく困るみたいなこともあるので、やはり家族でシェアできるシステムになっていくといいかなと思ったんで、多分そのまま進まれると思います。はい、ありがとうございます。で、他に三菱電機の金丸と申します。今中坊さんと一緒に協調安全の国際標準を作ろうとしています。で今作ってる中で言うと協調安全、やっぱりステークホルダーがたくさんいて、でステークホルダー間でリスクコミュニケーションをどうするかというところを規定しようとしています。で今日のお話を伺っていると、そのヘルスケアジャーニー、我々の言葉で言うとライフサイクルなんですけども、それに対してああいったプロトコルをうまく決めてやっていく、かなり類似性が高いんですけれども、で質問はこのプロトコル分析をどれぐらいの手間と労力をかけて進めていったかと、逆に言ったら我々がどれぐらい確保しないといけないかっていう質問をしたいと思います。そうですね、おそらくですね在宅医療の場合はですね、かなりのシーンというか多様なシーンがありると思ってますので、もう上げていけばきりはないと思うんですけれども、いくつか類型はあるかなというふうに思っておりまして、例えば疾患で切って
今申し上げた認知症でっていうのも一つの在宅医療のテーマですし、それがやっぱ関節系ですね、整形の領域っていうのもございますし、いくつか呼吸器もございますけれども、いくつかその疾患で切り口を作って類型化していくということで、コンパクトにまとめられたプロトコールっていうものがイメージできるんじゃないかなというふうに考えております。ありがとうございます。頑張ってみます。はい、よろしくお願いいたします。一緒にぜひ。It's time coming. So thank you very much again. ありがとうございます。Speech was for the real life cycle でしたね。Thank you. じゃあ次のご発表に移りたいと思います。パナソニックの南波義彦様から、はい。次も医療というか生態に関するお話です。皆さんこんにちは。パナソニックの南波でございます。それでは今日の発表させていただきたいと思います。今日のタイトルは表情解析技術を用いた BHQ 推定アルゴリズムの開発と、地域住民の脳の健康状態認知促進に向けた取り組みというタイトルで、発表させていただきます。その前に、私どもの部門の位置づけでございますが、パナソニックホールディングスヘッドクォーターの傘下におりまして、このプロダクト解析センターというところになります。で、何をやっているかというと、グループ会社で、何らかのお困りごとがあったときに、お助けすると、こういう部門になります。で、この我々の部門で持っているコア技術っていうのを一覧にしたものがこちらになります。人間工学、化学、物理、電気、バイオ、機械、こういった分野の専門家の集まった集団になります。今日はこの中の人間工学の分野の話をさせていただきます。まず皆さんご存知のように、社会課題ということで、高齢化社会になってますねと。で、少子高齢化ということで、医療費、介護費の削減っていうのが、もう全国的な課題になっております。その中で、健康寿命の延伸っていうのが求められているっていうのは皆さんご認識の通りかと思います。で、この健康寿命の延伸するために何が必要かという時に考えられるのが、この心身の健康、心と体ともに健康でなければ、この健康寿命が延伸できないというふうに我々は考えております。で、一方で我々パナソニックグループで今掲げておりますミッションでございますけれども、物と心が共に豊かな理想の社会、こういったものを掲げております。これ何かと言いますと、皆さんの周りにはもう物は満ち溢れているかと思います。で、一方で心は豊かになってますかという問いをかけたときに、まだまだ心豊かになってないよねっていうのが我々パナソニックグループ一同の課題認識でございます。そこでこの心を豊かにする、この心を考えた時に何が必要かというのが脳になるわけなんですね。脳のことを理解しない限り心のことがわからないと、そういうことで今日はこの脳、すなわち BHQ というものに着眼したと、この話をさせていただきます。さて、この BHQ っていうのは何かと、ブレインヘルスケアコーシェントということのものになります。簡単に言いますと、脳の MRI の画像を数値解析して出てくる指標になります。量と質って書いておりますけども、いわゆる開白質のボリューム、これを量でございますね。で、一方で、白質の結合度合い、これを質と表しておりますけれども、これらをまとめて BHQ と呼んでおります。で、ポイントはこの BHQ のこの指標っていうのは国際標準にすでになっております。ということで、今日私がお話している内容といいますのは、国際的にオーソライズされた内容をベースにした話になります。さて、この BHQ の数値を取ったグラフが左側になりますけれども、この BHQ っていうのは年齢とともに数値は下がってまいります。50歳の値を100点にして年々 0.5 ポイントずつ下がってまいります。で、この BHQ 値っていうのは皆様方の生活習慣に大きく紐づいているということが言われております。具体的にはこれ非常にビジーなチャートになっておりますけども、皆さんの心理状態
とこの BHQ っていうのは紐づいておりまして、例えば左上の方、ストレスが溜まっている、疲れている、こういった人たちは BHQ 値が低い。一方で右上の方、元気いっぱいに仕事をしている、幸せだと、こういった方は BHQ 値が高いというような形で、このチャートはそれぞれの心理状態と BHQ 値を紐付けたペーパーの一覧になっております。さてこの BHQ 値でございますが、先ほどお話ししましたようにこの値は MRI をベースに取られております。したがって、MRI おそらく今日お越しになっている会場にお越しになっている皆さん MRI 取られた方っていうのは非常に少ないんじゃないかなと思います。なぜならばやはり大変だ、面倒だ、時間がかかる、お金もかかるという大きな課題がございます。そこで我々が保有しているコア技術の中で表情解析技術っていうのがございました。そことの紐付けができないかということで今回のお話につながるわけでございます。いわゆる表情を計測するだけで MRI から出てくる数値を予測しようじゃないかということになります。その結果脳全体の健康状態加えてモニタリング、認知制御、社会性という3つの脳の能力、こういったものも予測しようじゃないかと、こういうモチベーションになります。じゃあどんなことをしたかというのがこちらになります。被験者47名のデータでございます。この47名で MRI の画像を撮りました。で、合わせて表情計測ということで下に表しております喜怒哀楽の表情と同じ表情をカメラに向かってやっていただくと。で、その結果顔のランドマーク、いわゆる顔の表面に約400ポイントのランドマークを取っておりまして、そのランドマークの変化量と反応時間、これと先ほどの MRI の指標との紐付けを行ったというわけです。その結果がこちらになります。横軸が年齢、縦軸が BHQ 値で、冒頭に申し上げましたように年齢とともに BHQ 値っていうのは下がってきたっていうのが我々の実験データからも明らかになりました。その結果、この年齢平均の値との差分っていうデルタ BHQ、デルタ GMBHQ っていうものを目的変数として、それにつながるような表情パラメータっていうのを説明変数として我々がアルゴリズムを開発したというわけでございます。こちらに表しているのが一例でございますが、喜んだ時の顔の表情を表したものでございます。赤いポイントって右の2つのデータ、赤くなっているところが喜んでいる時って皆さん口角を上げられると思うんですけども、非常にこの辺りがよく動いているっていうのが見て取れるかと思います。でところが、この BHQ 値、脳の健康な方が動かす領域っていうのはちょっと違うんですね。目元であって非常に動かすのが難しい、こういったところを、特徴点として抽出して、BHQ 値を予測したというわけでございます。こんな形で、GMBHQ、いわゆる全脳領域の BHQ 値、あるいは社会性、認知制御、モニタリングという3つの領域の BHQ 値っていうのを予測した相関係数をまとめております。すごい。勝手に動いた。失礼しました。この研究を通じて作り上げた推定 BHQ 計測アプリっていうものはすでにマスコミ等でも取り上げていただいておりまして、 NHK でありますとか、こちらはグルナイですね、日本人の方は見られたことがあるかと思いますけれども、グルナイの方で取り上げていただいた事例になります。少しだけ実年齢をね、あれこらどうかそれぐらいね、見えるけどもはい、次へ。さあ来たから顔ちょっと高いですね、これ大丈夫かな。台やった方がいいんじゃない。すいません、ありがとうございます。ありがとうございます。
今度高いな。高すぎた。いきます。はい。悲しい。悲しい。悲しそう。驚き。上手だ。驚き上手やね。怒る。かわいいな。楽しい。これはいいですね。素敵な笑顔。いっぱいその顔を引き出したいね。推定しております。すごいよね。これでわかる。実年齢かなり若くいきました。まあこんな形でこの後もっと面白いんですけども、ちょっと時間がないので割愛しますけど、アウトプットとしては左下にあるように脳の年齢、そして右側にあるように部分脳の年齢あるいは BHQ 値を示す形になっております。こういったアプリを開発しましたということでございます。そのアプリを使った後、ご覧いただいておりますようなレポートも出るような形で今作り上げております。パソコンタイプあるいはもう今は皆さんのスマートフォンでご自宅でどこでも先ほどのアプリを使っていただくような形が今取れるようになっております。ということで少しだけ活用事例ということでご紹介いたします。自治体での検診あるいは健康イベント企業様あるいは高齢者施設ウェルネス商品、こういったものに対してお使いいただけるのですが、その中で少しだけご紹介しますと、これは愛媛県の正木町で取ったデータでございます。全国1700ちょいの自治体がございますが、その自治体の課題、どの自治体も健康診断に参加していただけない、参加率 20% 弱というのが大きな課題になっております。その課題にメスを入れるべく今回のこのアプリを使っていただきました。その結果、ご覧いただいてますように参加率が大きく増えたというのが見て取れるかと思います。参加動機は脳の健康測定っていうのをやってみたかったということでございます。でこちらは福島県の楢葉町での事例でございますが、先ほどと少し違うのは健康診断とこれはタイアップしてるんですが、健康な町づくり、町丸ごと一緒に健康にしていこうじゃないかと、こういう取り組みで町のパートナー様、いわゆる地場産業様と連携した事例でございます。で結果だけ申しますと、この BHQ 値っていうのは改善することができます。その改善するための行動をレコメンドするっていうのが最後のレポートに出てくるわけですけれども、こちらの楢葉町ではその改善行動をレコメンドする際に、例えばゆっくり休息してくださいねっていうレコメンドをする際に、この町にある温泉に入ってくださいというより具体的なレコメンドを取ると。であるいはちょっと勉強した方が脳によろしいんじゃないでしょうかっていう時には、ちょうど町にある資料館に行って勉強した方がよろしいんじゃないでしょうかみたいな形で町丸ごとタイアップして健康づくりをしていくという、こういう事例でございます。でこちらはセントラルスポーツさんで取った事例でございまして、やはりこういう事務系に行かれる方っていうのは健康意識が高い方が多いです。ということで左のグラフにありますように、やっぱり来られている方っていうのはこの BHQ 値が非常に高いっていうのが見て取れるかと思います。その他、フィットネスにはいろんな種類がございます。泳ぐのがいい人、あるいはランニングマシンがいい人、それぞれ特徴がございます。そういったものもどんな方がこのマシンを使った方がいいっていうデータも取っておりますので、そのあたりをセントラルスポーツさんとタイアップしながらお客様にご提案していくと、こういう流れになります。で最後のデータです。こちらはいろんな企業様でお使いいただいているデータの抜粋になります。最初の問いかけが自分の BHQ 値は年齢平均値よりも高いだろうか低いだろうかっていう問いかけをしてアンケートを取っています。その結果を示したグラフでございまして、予想よりも良かった方が右側の白いエリア、予想よりも悪かった人たちが灰色のエリアという形になります。で問題は灰色のエリアにある3つのポイントの方、この方々は自分が思っていた以上に BHQ 値が悪いと、もっと言い換えると脳がシュリンクしているということが
なんですね。要は自分で意識してない間に脳がどんどんシュリンクしているっていうのが見て取れるわけなんですね。そういう意味で、ケアが必要な従業員の発見であるとか、あるいは企業の健康経営、こういったところにお使いいただいているという次第でございます。はい、以上でございます。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございます。大変興味深い。ちょっとすみません、時間が押してるので、ご質問短いのがあればですけど、ないですかね。はい。じゃあ、どうもありがとうございます。自分も奈良入ったことあるんですけど、すごいいいですよね、あそこね。はい。Thank you very much again. And yes, let's move on to the next speakers, 豊田先生 from Tokyo University. このセッションは、生活全般について、もう DX とウェルビーイングの関係を取り組むっていうところ、お気づきかと思います。ここからガラッと変わって、本当に毎日の生活の場面、すべての場所についてのお話かと思います。よろしくお願いします。はい。Okay, thank you for introduction. I'd like to do the quick introduction of our concept of a common ground, which is the foundation for the next generation communication platform for the daily life through the spatial description. The concept of a common ground is it's not from our original concept. It's from the AI territory, especially the conversational informatics. But we extended to the spatial cognition, especially for the AIs and then any kind of a digital agent, which our life is kind of getting into the new kind of sector that we cannot live without any kind of, we call it non-human agent. And the cognition of the space, meaning, and the entity of any kind of a spatial description is, as you know, it's not that easy for the digital agent, again, non-human agents, so that there's a lot of space that we can prepare for them and make it more cognitive for them to behave better. And that's going to indirectly benefit our social behavior. This is one of the diagrams that we use for descriptions, the idea of a common ground. As you know that the x-axis is the physical and digital, and the y-axis is the agent and an environment. You can understand it's a point and then maybe the box surrounding it. We've been living in the left-hand side up to 20th century that we as a human, as an agent or animal or any kind of object that we use in daily life is the bottom left, that's the physical agent, whereas the architecture, city, or even nature, any kind of physical environment is the surrounding kind of context that for us to live and social activity and any kind of economical activities that have been happening. But now in 21st century, especially after the COVID, we cannot deny that we start having the agent, a non-human agent, digital agent, which is the bottom right, is coming into daily life. Let's say the robotics and virtual agent, AI, remote control agent, which is the avatar, any kind of thing that you can name, which is a very rich field that we can dig into, but I'm not going to step into too much of a detail at the bottom right. But in a nutshell, the digital agent, again, we call it as a non-human agent, is really having a hard time to understand the top left, which is the physical environment. So that they can understand and perform as much as possible, that we have to prepare the upper right, which is the digital environment. You call it as a slum or a digital twin, whatever you can call. So that the space, the physical space, is cognitive enough for the digital agents to perform, let's say, move or deliver or scan anything. But the digital environment could be diverse format, and it could be uncountable amount of the diversity. And that might be a cause of the problem of the more common environment for us to perform with the non-human agent, diverse type of non-human agent. So our idea is that the spatial description and the definition of the entity of the object and then the quality could be
to a certain degree, it cannot be complete, but to a certain degree, it could be common. And that's the very direct name of a common ground. So the common ground is the common cognitive environment for non-human agents. Non-human agent could be, again, the very diverse way of understanding a space. There's a diverse type of the sensors, diverse type of the communication method, and diverse type of the description method, which is the problem for us to stepping into the daily life with a bunch of different robots coming into your office space and cope with. And there's another diagram to describe the common ground. This is the digital spatial description system, which is common for as many services as possible. And you need to understand that simply saying the digital spatial description system, which is very diverse too. I'm an architect, practicing architect, also the researcher at the university. Architecture field, which is the BIM and CAD, it uses certain type of the system, the description system, and which diverse in a different type of software. Whereas the let's say spatial description system of the very geographic kind of scale uses the GIS, which include the let's say Japanese government is promoting a plateau, which is very commonly used. And also the Google spatial description also use the KLM, which is a part of the GIS system. Those geographical and the architectural system uses this kind of spatial description, so which is very accurate. It's not dynamic, it's very static, and every single information is very absolute. Whereas you go into the bottom, which is the much more dynamic and a more frequent update system. Let's say point cloud used for the autonomous driving has maybe the 10 FPF kind of frame rate or even more, but it doesn't have that much of the ability to do the segmentation or annotation of, let's say, this is desk, this is floor, this is wall kind of thing. So each has the pros and cons, and each has the kind of unique application of the industry. But it's not going to be the same. And then there's no unified and an absolute system which can cover everything. That's the start point. And the important thing is this arrow that diagonally going. The upper side is the absolute description and static description, which is typically appearing for architecture and construction and geographical description system. Apparently, map cannot change day by day and then minute by minute. That's not the function. Whereas autonomous and then especially game industry requires the 100th of the frame rate kind of stuff, so that it has to be super fast and then low latency descriptive system, which is dynamic, and also especially the unique characteristic of gaming industry is the relative description. The accuracy decrease based on the distance, and each agent has the central point that the description system could be relatively different because of the based on the distance from the agent. That's a very important and critical quality of the description system in the very complex spatial description, whereas many of the human and many type of the non-human agent could be living together. I have a very limited amount of time, so that I just skipped the detail. But the conclusion is the environment might be the very critical agent or the layer to let us cope with the human and the various type of non-human agent, which could be physical, which could be virtual. But the space could be the mediator to capture the location, movement, and relative interaction between different species of the non-human and human agents. And with that, let's say that the virtual kind of condition that my grandma might be here, she might be in Osaka and Tokyo, whatever, but I might be able to communicate with her, and I can see her virtually, but she wouldn't see me because there's no camera in this location. Whereas the environment can capture all those relative location and movement
they can reproduce the relative condition in multiple agents. This is one of the very old experiments that we did at the university like 3 years ago. This is the condition in Tokyo and Osaka communication, and no one is wearing any sensors nor marker. And the space has a sensor, and that's fusion into the certain system, so that each one is described in with the avatar overlay. And you can see some of the avatars are avatar long, which is the remote portion, so that they can see each other and they can hear in this spatial relationship each other, so that they can communicate through the space without putting any sensors nor the marker. And let's say this is the Osaka person challenging the Tokyo person. Hey, what can you copy me? And the Tokyo person is seeing him and copy, and then that description system is conveying the same information without latency to Osaka. And this is not just one-to-one. We provide the technical system which could do 10 to 10 and 20 to 20. Now we challenge it to 30 to 30 so that we can enough coordinate between classrooms. And this is what we're doing, the sensor fusion. Bunch of sensors in a room can coordinate into the one ID and continuous description without having any occlusion, so that it could be consistent and expandable as much as possible. And that could lead us to communicate with the multiple person without having any dead angle and the kind of unseen condition. The movement is continuous as possible and smooth and undescribed condition. And the important thing is there is so many KPIs has to be fulfilled simultaneously. There is so many techniques which could be better than our technology in one aspect, but the point is that everything could be combined and then fulfilled together. And that's the common ground. We've been developing more than 5-6 years now. It's keep changing phases. We started as a cognitive system as a phase 1, and now we're trying to do the phase 2, which is a virtual spatial overlay. And that could give us the opportunity to control the physical agent, let's say the autonomous vehicles, and that can lead us to the LLM to LBM. We call it as large behavior model, and which the capture through the system. This is one of the examples. This is also 3 years ago. But we have the laboratory in Osaka, and that has all the sensor and spatial description system, which capture the human movement as well as the agent. This is the autonomous vehicle, which doesn't have any computing system nor the sensor. This is just the wheelchair which has the power. But so it's a dumb kid, but he is able to capture the human movement, and then he constantly change their path without having any discrepancy and low latency issue to kind of accommodate with the path direction and the ever-changing condition. And in this case, the smart thing is the environment, not the agent. And the environment being smart and then cognitive and then common, and that allows the diverse type of the autonomous agent and non-human agent to perform in the space very high level. Okay, so as a result, the environment capture all the information in a uniform data set that would give us the challenge, the opportunity to cope with the large behavior model again. The movement model, let's say, well, my movement here is not captured, so it's not going to be recorded, and it's going to be stored and then into the certain amount. But with this system, allow us to capture the amount of the data of the human interaction. That might be a new data set that could come after the large language model. So this is the last, right? That we at the Tokyo University IIS Institution of Industrial Science, if you are interested in this kind of environment and technical development, we need a lot of collaborators. So please let us know, and we are very happy to collaborate. Thank you very much. Thank you.
quite interesting presentation, but a shortage of the time. A very short question from audience. Is it okay? Okay, then I'm sorry, but thank you very much. And yes, let's finish. We move on to the next presentation. So next, we will move to more detail to the robotics. 岡本さん、お願いします。株式会社新営の岡本と申します。本日ですけども、中坊さんからご紹介いただきましたように、人共存に向けたサービスロボットの安全確保というタイトルで、サービスロボットに関する取り組み及び課題についてご紹介したいと思います。はい、私の自己紹介の方を簡単にさせていただきます。私、新人園という会社におりまして、つい先日までパナソニックにおりました。パナソニックの中では、サービスロボットと AI の開発をやらせていただきまして、実際ですね、下の図の、ロボットの事業化であったりというところで、現在はですね、パナソニックで開発した AI の技術を実際に展開しようということで、AI のビジネスに挑戦しているというところにございます。であとですね、今回ちょっとお話に出させていただくんですけども、サービスロボットの標準化っていうところも取り込ませていただきました。で内容なんですけども、ここにありますように、まず、簡単に背景をご紹介させていただいて、人共存ロボットの課題および実際の開発、標準化というところ、どういう取り組みがされたかというところ、さらにはその次どういうことをしていかなければならないのかというところの課題提供をさせていただければというふうに思っております。でまず背景ですけども、皆さんこのような図はたくさんご覧になっているかと思うんですけども、この図のように、世界的に少子高齢化ということが進んでいるというふうになっております。当然日本っていうのがトップを走っているというところなんですけども、最近では中国とかっていうところがさらに高齢化というところで、高い国に至っては約 40%、人口の 40% の方が65歳以上という形で、非常に高齢の方が多い社会になってきているというところになってございます。そういった高齢化社会の中においては、やっぱり問題としてよく言われている労働力不足であったりとか、高齢者の QOL の向上というところが課題になっておりまして、それを解決する手段としてサービスロボットであったりとか、共同ロボットというところが非常に期待をされております。ただですね、この、人共存ロボット、共同ロボットっていうところにはやはり、課題がございまして、これまでですね、ロボットっていうのは危ないので、隔離しましょうっていうことで安全を確保してたんですけども、共同ロボットに関しましては、一緒に人と働くというところ、場合によっては人がそのロボットを着て、その効果を得るというところで、どうしても隔離できないというようなところがございました。さらにはですね、そういうような、新しい安全の必要なところに関して、これまでやっぱりパナソニック、私が読みましたパナソニックに言うと、パナソニックのブランドでこの会社は大丈夫だなみたいなところがあったんですけども、そういった新しいところですね、なかなか、会社のブランドだけではサポートできないというところがありまして、それをどうするかっていうところなんですけども、この右側の図にありますように、まずは世界的な標準を作るというところで、安全に関するですね、標準の敷地であったりとか、あとそういう技術を作っていくっていうところをまずやっていくと。さらにですね、その安全を担保するための仕組み、スキームを作っていくというところで、標準に対して実際ちゃんとできてますよっていうところが、認証機関、第三者認証機関が証明するということで、皆さんが安心して使ってもらえるというようなスキームを作っていくような取り組みがなされてまいりました。
実際ですね、サービスロボットに関しまして日本で取り組まれたっていうところなんですけども、国のプロジェクトが走りました。で、2009年から14年まで実施された、生活ロボット実用化プロジェクトっていうところですね。この中で実際サービスロボットの安全っていうのが取り組まれてまいりました。で、この中ではですね、右側にありますように、実際にサービス安全の評価技術であったりとか、評価の指標っていうところを作るというところで、実際ですね、筑波の方にこういう安全検証センターっていうようなところを作るというところまでやっております。で、それと合わせまして、メーカーの方でも実際そういう安全技術を使ったロボットを作っていくということで、実際の安全技術のロボットを評価しながら本当に安全だということを証明していくということと、その結果を標準化に落としていくというところで、ISO の標準化っていうところの提案までをやったというプロジェクトになっております。そういうプロジェクトの成果というところでございますけども、実際標準の方が出てまいりました。で、左側にありますようにサービスロボットに関しましてはこのプロジェクトで13482という ISO の発行にこぎつけたというところになっております。さらにはですね、日本側ではさらに一歩進んだ形でJISHWという形で各ロボットのタイプ別というところの規格にまで落とし込んでおります。さらにですね、ここにいる中坊さんが中心になりまして、マネジメント規格というところでロボットの自身の安全だけではなくてどういうふうに使ったらいいのかというところまで踏み込んだ形での提案をしているというところになっております。サービスロボットだけではなくて、産業用ロボットでも同じような動きがありまして、ISO TS15066 というところで、共同ロボットの規格っていうのが作られたというところで、近々においてはこれが実際の、産業ロボットの安全規格に取り込まれたという形で、本格的ですね、安全規格になっていったというところになっております。こういった標準化の取り組みのおかげというところかと思われるんですけども、実際皆さん街の中に出てもらったらたくさんのロボットが働いているのを見ることができるんじゃないかなと思います。で、ここに挙げさせていただいたのは、一例ではありますけども、左からパナソニックがやっております病院での搬送ロボットですね。で、真ん中が皆さんよく見るレストランでのウェイターロボットというところ、さらには共同ロボットというところで右側ですね、これユニバーサルロボットの人と一緒に働くロボットっていうのが最近ですね世の中に出だしているというところで、こういう形での取り組みの成果っていうのがしっかり社会の中で出てきて、これからロボットが広がっていくというような土台ができたかなというふうに考えております。というところで、ロボットっていうのが、これからどんどん増えていくというところで、実際に伸びていっているというところです。ただ、安全だけではなくてですね、この図にも分かりますように、非常に AI というところ、新しい技術の AI というところが、このロボットの、世の中に出ていくところに役に立っているということが分かっております。そういう形で、新しいロボットっていうところは安全に加えて、こういった AI がどんどんこの人共同ロボットっていうところを世の中に出していっているということが分かります。例えばですね、これが一例ではあるんですけども、最近ですね、アメリカのフィギュアというところがチャット GPT を使ったロボットというところで、実際にコーヒーメーカーを使ってコーヒーを入れるというようなことをやり出したというところで、これは一例ではあるんですけども、こういう形で昨今流行りになっております基盤 AI、いわゆるクラウド AI を使ったロボットの活用っていうのが非常に期待されているというところで、各国ですね、日本もそうですけども、これが新しい金脈じゃないかというところでロボットを使った基盤 AI というところが各国盛んに取り組まれております。
こういった形で、安全、さらには AI というところで、さらに人共存ロボットっていうのがどんどん社会に出ていっているというところになっております。ただですね、この、人共存ロボットですけども、このようなクラウドロボット、確かに新しい使い方はできるというところなんですけども、実際ですね、これだけでは、実際使い物にならないというところがございます。実際、クラウドロボットに加えまして、逆にもっとローカルなエッジ側での AI っていうのも必要になってくると。なぜかと言いますと、左側にありますように、ある動作をさせようとしたときに、この赤の括弧で囲ったように、基本的な動作っていうところは、先ほど言った基盤 AI っていうところで定義はできると。ただ、実際ロボットを動かそうとしたときですね、実際ロボット私もともと生産技術やってたんですけども、設備とかっていうところを動かそうとしたときに理論通りに動いてはくれないというところで、やっぱりポイントになるのがその機体さらにはいろんな環境も合わせた形でいかに動くようにしていくかというところがやっぱりこれがポイントになっていくというところが考えております。そういった形でですね、エッジ側の AI っていうのもこれから非常に重要になってくるのかなと思っております。一例としましては、中国のロボットっていうのが、宙返りを実現したというところがあるんですけども、これっていうのは、基盤 AI だけでは実現できるわけではなくて、エッジ側でロボットごとに、チューニングをしながら、宙返りができたということになっておりまして、そういった意味でも、こういった新しい動きっていうのを実現するためには、頭の部分だけではなくて、各、ローカルなパーツの賢さっていうのも必要になってくるのかなっていうふうに考えております。こういった取り組みっていうのがこれから必要になってくるかなと思っておりますが、弊社の取り組みで恐縮なんですけども、パナソニックの技術を使ったエッジ AI の技術っていうのを今取り組んでおりまして、ワンチップで学習までやるというところで、いわゆる体のすべてに頭脳がついてくるというようなことを実現しようとしております。こういった形でですね、実際基盤 AI で考えられたような素晴らしい動きっていうのを実際のロボットに実現していくということができれば、さらにロボットっていうのがどんどん大きな市場になって、高齢化社会の中ですね、人も幸せになるっていうところも貢献できるのではないかなというふうに考えております。はい。というところで、今回の発表の方を終わらせていただきます。はい、ありがとうございました。ちょっと時間をしてきましたので、もし短い質問あればですが、いいですか？はい、新しいチップ、ちょっと楽しみですので、はい、ありがとうございました。じゃあ最後になります、KHI の蓮沼さんから、ソーシャルロボットについてお願いします。Thank you, Nakabo-san. I'm Hitoshi Hasunuma in Kawasaki Heavy Industries. I'm a robot engineer. Today, I would like to talk about efforts to ensure the safety of social robots. The social robot is a robot system that supports tasks performed by a human and substitute part of the human tasks. There is some difference between industrial robots and social robots. The value of industrial robot is repeating preset tasks at a high speed and with high accuracy. And the robot used in an environment that prevent unexpected situations as much as possible. On the other hand, social robots work in an environment that coexists with humans to support and substitute human work. The value of social robot is completing mission even in an unexpected situation. This video shows that even in the unstable place under the feet,
humanoid robot can balancing and does not fall autonomously. In that way, autonomy to respond, flexibility to change is an important factor for social robots. The following design requirements can be considered to achieve flexible autonomy. First, environmental understanding. This includes recognizing the environment in real time using the internal sensors and sharing information from external mounted sensors and other robots. The second, network connectivity with cloud computing. By connecting to cloud, the robot expands computing resources and saving and analyzing data, and transmitting information through real-time communication. And finally, adaptive behavior generation. This includes controlling whole body motion in real time and planning motion adapted to dynamic environment. These technologies not only solve technical issues, but also provide a foundation for building relationship of trust with humans. To build relationship of trust with humans, the key is autonomy that allows the robot to continue working safely without stopping. In a coexistence environment with humans, contact with the environment and object is essential, such as gripping a door to open it and wiping the desk to clean it. In contact work, autonomous function will be required as follows. Behavior modification, the robot modifies the behavior to be safe. And impact reduction, the robot controls contact force and use soft exterior materials. And contextual decisions, the robot chooses appropriate action based on the situation. Finally, redundancy and fail-safe, the robot employs a combination of safety mechanisms. For human-centric systems, overall safety is required in addition to such a safe contact. I think social robot should create a safe and confident experience for humans. So the foundation for providing interaction with social robots safely and confidently is physical safety and psychological safety. Physical safety consists of soft contact and safe landing during imbalance that are realized by robot built-in sensors and control systems, and environmental interaction to keep clearance with the surroundings and other robots. These are realized by linking with facility size sensors and adjust work timing. Next, psychological safety consists of human insight into robot behavior. This means human can see what the robot is doing non-verbally, colors, signs, and human-like motions, and alignment of robot actions with human sensory expectations. For the robot, explainable and consistent action will be needed. So in that way, achieving physical and psychological safety requires advanced cognition, judgment, and motion generations. Utilizing AI based on the machine learning is a key technology to develop these technologies efficiently.
But AI technology has its limits for human-centric systems. For example, AI misjudgment may lead directly to physical accident and emotional unease. And models that make flexible decisions, such as generative AI, have the potential to cause unpredictable behavior. So, for social implementation of social robots, a mechanism to ensure that AI decisions are safe is essential, ensuring explainability and transparency. Therefore, we would like to develop safety assessment and safety standards for AI, which will lead to the development of guidelines and legal frameworks. We have taken part in activities focused on evaluating AI safety in robotics, based on current trend in AI utilization and concrete use case. We are joined in the robotics sub-working group in Japan AI Safety Institute called IC. The place of activities is Kawaruba. Kawaruba is a co-creation hub for social innovation established by KHI last year. Kawaruba will serve a touch point with various stakeholders and a place to promote co-creation that realize social implementation. Now we will discuss about evaluation methods that combine real-world validation with simulated scenarios. And a pilot evaluation will be planned at Kawaruba. We would like to help to build human-centric systems using social robots. Thank you for attention. Thank you very much. Is there a question from audience? Thank you very much for promoting the AAC activity. I'm committed with that, and the AC activity is open to everybody in Japan. So if someone interested in the safety of robotics and AI, and work in Kawaruba, then please contact us. Is there any question? So thank you very much again for the Hasunuma-san. Thank you for cooperation for audience and speakers. We could close at the time. So we need to go out before 6 o'clock. So yes, please contact each other outside of the room. We could find the many trials from different areas and domains. Combining each activities through DX and AI will be solve each problems, I believe. Thank you very much.